Liak a tekɛ Kuäär ni Yecu. Ci lɔcdan cɛ tɛth kä ŋot ɛ mi gɔaaɛ. Canɛ luny jɔk kɛ nyɔk rɛy ŋi̱i̱c ni kɔn diaal tin lɛt kɔn kɛ rɛy jok kɛn ɛmɛ. Ci lɔcdan tɛth kɛ cäŋ walɛ mɛ. Ci Kuoth kɔn lɛ buaydɛ kä ram min cɛ jakä kɔn bi kɔn luäk kɛ riet Kuɔth. Ɛ babadan, Pastor Gatcut. Jɛ ram bi ŋi̱i̱c ni tin lot cäŋ ɛmɛ kɛ. Te kɔn kä cäŋ ɛ dhieec rɛy nini. Tin ŋi̱i̱c kɔn thin. Ram min bi ruac ɛmɛ bi lat kɔn ɛn walɛ kä ci Kuoth ɛ cuŋ nhiamdan jɛn guandan ni Gatcut. Ŋi̱i̱c ɛn kam kɔ kɔn today. Ɛ bo̱o̱th palä. Min te wi̱i̱ bo̱o̱th palä diaal. Ca kɔn jiök ɛn ɣöö bo̱o̱th palä amɛn cäŋ kɛl ce̱tkɛ Melkisedek. Ram ɛmɛ jɛ ram ɛn banɛ ruac kɛ kui̱dɛ kä ba nyuɔ̱th kɔn ɛn ɣöö dɛɛk bo̱o̱th palädɛ kɛnɛ bo̱o̱th palä tin kɔ̱kiɛn ɛ lɛ ŋu. Jɛ ram ɛn bi gua̱ndan ben ɣɔ̱n kɛ bɛ la lɔcdan. Mɛ cɛ lɛ leny ni bo̱o̱th diaal ce̱tkɛ min pay kua̱r diaal lat wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kä cu ŋot bä tëëkɛ kuäär mi te above them. Kɛn ni diaal in duec na rɔ kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n tëëkɛ kɛɛt bä mi duec gua̱ndɛ duni wä duec kɛ duec mal kɛ dee cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ tëk. Kɛ dee diaal a ti leny kɛ lɔcdan kɛ banɛ gua̱a̱th in ci Kuoth kɔ lath thi̱n tuk wa banɛ jɛ ŋa̱c. Ɛn ni baba Gatcut gua̱a̱th ɛmɛ gua̱a̱du bi riɛt ɛmɛ bi la lɔcda bi cu ben pal bia yɛn i̱ yiëë Kuɔth kɛɛl ɛ liak tekɛ Kuothdan. Amen. Amen, amen. Ca bak mal. Mal mi gɔaa. Cakɛ bak mal kua̱r. Amen. Ɛn ni banɛ gua̱ndan ni Kuoth ba thil lɔaac mi di̱i̱t ko cɛ kɔn lɔ mat kɛ cäŋ walɛ kɛn mɛ. Kɛ ŋi̱i̱c la kɔn a ŋi̱i̱c rɔ kä ci kɔn kärɔ kɛ kɛn i̱ diaal ti liɛŋ thok tekɛ kɔn ɛ. Ci lɔcdä tɛth ni ɣöö ca lɛ kam gua̱a̱th ɛmɛ kɛ cäŋ kä dhieec kä juɔk. Min bi kɔn ruac kɛ kui̱dɛ. Bi kɔn ruac kɛ kui̱ bo̱o̱th a pal kɛ. Like Melchizedek kɛnɛ Yecu ca kuäriɛn bo̱o̱th pal kädiɛn. Ya, ca nööŋ gua̱a̱th kɛl kiɛ ca pa̱a̱r. Bi kɔn luɔt in pa̱a̱r kɛ kɛ jɛ, kä mat kɛ kɛ jɛ. Bi kɔn liŋ. Ya, kɛn kɔn wä tëëk ti ci lɔcdä tɛth kɛ ti ca tok ŋi̱i̱c ɛ dämandan ni David. Ci lɔcdä tɛth lo̱ŋ kɛ tin ca ŋi̱i̱c kɔn kɛ ŋi̱i̱c caŋ in jol kä juɔk kɛ kui̱ yieen deet. Ya, ci kɔn ɛ ŋa̱c in ɣöö ɛn a mi yieen det mi ɛ gua̱n ŋɔ̱ŋni. Ya, ci detkɛ. Ya, cikɛ rɔ dee kuay kä cikɛ dee kɛ riar kam ni tɔ̱. Dee kɛn ɛ bath cɛ dee diɛɛr kɛ kɛ dee kɛ cam bä ley. Kɛ wä ti nyin kɛ ti kɔ̱kiɛn ti wi̱i̱dɛ. Ɛn yieen dee dee mɛ cikɛ pɛɛl kɛ ni David cäŋ ci David ti gɔw lat. Gua̱th i̱ yieen dee thi̱n cɛ lony näk cɛ nyɛ ku dhuny näk. Ɛ nyieny kɛ ti bɛc bɛc kɛ kui̱ deet. Ca kɔn pa̱a̱r kɛ det ce̱tkɛ min ci kɔn liŋ. Te kɔn kɛ gua̱n tɛ̈r. Gua̱n tɛ̈r an ca caat kɛ ley tin te dɔɔr cɛn min te kuac kɛ lony kɛ yak. Kɛ kuac lɛt kɛn to diaal te go̱o̱r ti cam kɛn kɛ tɔ. Kɛ kɛn tin diɛɛr gua̱n deet kɛ kui̱diɛn. Ɛn ram min go̱o̱r ɣöö bi kɔn cam kiɛ bi kɔn bath nhiam Kuɔth a gua̱n jiäkni. Gua̱n jiäkni wurɛ ce̱tkɛ lony. Go̱o̱rɛ kɛn det Kuɔth diaal tin ci rɔ ka̱m Kuoth kɛ ŋa̱th. Ɛn ɣöö dee kä woc rɛy tɛɛk kɛ mi te kɛn thi̱n ɔ. Kɛ ca pɛli kɛ ti diaal ti go̱o̱l ca kackɛ ca bumkɛ ca brikni. Kɛn tɔ diaal tɔ bikɛ tuɔɔk mɛ buɔth bä nyiŋ liakä diaal bɛ ka no̱o̱ŋ nhiamdan. Yieen deet mi̱th detkɛ kɛ wal. Ŋäc kɔn wal ni wä kɛn juaac tin tɔɔc, but tin mi̱eth kɛ kɔn kɛ kɛ. ɛ Yecu kɔn det la naath ti. Mi̱thi kɔn kɛ wal yieekä ti la ruac Kuɔth. Amäni pi̱ bä kɛ ket pi̱ yieekä ti ci Yecu jɛ lar ɛ ɣän jiw. Ram mi maath pi̱w ti ci rɛw bi näk. Kɛ kɛn pi̱w tin yɛn Yecu kɔn ti naŋ kɔn thi̱n. Rɛy cuc kädan ti kɔn thi̱n. Cuanɛ bi car kɛn pi̱w ji̱ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ti cäŋ gɔw kɛ. Tëëkɛ pi̱w ti go̱o̱r Kuoth kɛ dee kɔn kɛ jek kä banɛ kɛ jek kɛn pi̱w tɔ rɛy ruac Kuɔth mi liŋ kɔn ni ciaŋ. Kä banɛ wal tɔ jek inɔ. Yecu dɔaŋ ɛ thi̱i̱k lapɛ jɛ bä bɛ rɛy kɛ yɛ. Kɔn cuɔ̱c Mathayo liŋ. Mathayo cucɛ kɛ kui̱ dueeri kɔn. Yecu bɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ ɣöö ci raan cɛ duer. Duer ɛmɔ ciɛ lät kɔn, lät ɛ gua̱ndɔɔŋdan ni Adam. Tëë ci cuuc kɛ gua̱a̱th ëë ci Adam duer kɛ jɛ kɛ ley duaar. Ku wakɛ kɛ bakɛ bi näk, ba bi Kuoth kulɛ tekɛ kɔc lɔaac kɛ kɔn kɛ rimkiɛn. Kɛ ley diaal tëë na̱kɛ nyuɔth kɛn Kritho ɛn ɣöö bi ben kɛ kui̱dun. Jɛ ram mi bi ben li̱w kä kɛɛl kärɔa. Kä bɛ yɛ tany kɛ dueerkun kä bɛ yɛ kän. Ley tëë kɔn la det kiɛ ley na̱kɛ kɛ ruɔ̱ɔ̱n. Bi ruɔ̱ɔ̱n ɛ ba ley näk kɛ ɣöö ba kɛ päl kä kɛ dueerkiɛn. Jɛ mi ca Abraham jiök kɛnɛ gatdu, gatdɛ kɛl kärɔa. Kuoth ɛ pa̱a̱r kärɔa. Ɣän ni ca Yecu Kritho näk kɛ kui̱ dueeri kɔn. Ya min ca ben kuën kɔn wanɛ mɛ kɛ cäŋ kɛ diɔ̱k. Ɛ mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ɛŋu bath kɛ lɔcdan Israel ɔ mi cikɛ ji̱ Palestine ci kɛn kɛ nɛn? Ɛŋu go̱o̱r kɛn ɛmɔ kä ji̱ Israel? Ɛŋu lo̱k kɛn ɛ kä kɛ mɔ? Lo̱k kɛn kɛ kɛ ɣöö kɛ nɛ Kuɔth. Ci Kuoth luaŋdɛ nyuɔth, cɛ nyuɔth gaat Israel kä cɛ nyuɔth ji̱ Palestine. Ɛŋu näk kɛ ji̱ Palestine ɔ? Ɣöö näk kɛ nɛy ti ci rɔ ka̱m Kuoth, lot ni ɣöö ɛ yieen ni Kritho bɛ nɛɛkɛ dhil gaŋ kä nɛy tin tɛɛr kɛ kɛ. Ɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ, amäni cäŋ guur bä wa̱a̱. Bi gua̱a̱th ben mi bi ji̱ tɛ̈r raan rɔ jiɛc. Kä Kuoth bi kɔn gaŋ thi̱n tɔ kɛn ji̱ tɛ̈r raan tin bi rɔ jiɛc kɛ gua̱a̱th bi ben. Ci Kuoth luaŋdɛ nyuɔth gaat Israel kä cɛ nyuɔth ɣɔw. Cɛ nyuɔth kɔn bä ɛn ɣöö cuayɛ diɛɛr ɛn la gɛŋdun. Mi bi kɔn gaŋ kɛ ni̱n ti kɔn tëëk ti amäni ni̱n guut kä ɣɔaa. Ya kɛ kui̱ ruaacni diaal tin ca lat. Wanɛ mɛ kɛ kui̱ kua̱ri diaal tin ci Kuoth kɛ jiɛc wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. La Kuoth ama ɣɔn kɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee tekɛ mi gɔaa mi carɛ kɛ kui̱ Kuɔth a bɛ ruec kɛ ruec mi dee wi̱c muɔ̱ɔ̱n tekɛ mal kɛ jɛ. Thilɛ ram mi ci lat ni min go̱o̱r Kuoth ɛ. Ɛn gaat Israel bä ci kɛn ɣɔn bä ɣöö bikɛ guɔ̱ɔ̱r ni cieŋ tin te rɛy ɣɔaa. Ci guut ɛ wi̱i̱ a ɣöö bakɛ pec ɛ kɛn kua̱r tëë guic kɛn kɛ dɔ̱ŋ dee gɔw ni cieŋ kiɛn. Cikɛ cuuc. Kualɛ ben kä kuäär ɛmɛ. Melkizedek a ca lar wanɛ mɛ. Mi kɔn kuany kɔn Baibol ni kɛ tuk cɛ kɛ ɣɔaa. Thilɛ kuäär pal kä mi ca kuany. Kan Abraham, kan jiök ɛn ɣöö lätni jɛ nɛ ɛ bia kuäär pal kä ce̱tkɛ kuäär pal kä mëë ci Kuoth ɛ kuany kä Palestine. Melkizedek raan Palestine. Ɛ kuäär mi ci Kuoth ɛ kuany ɣöö bɛ na la thuk Kuɔth ti gɔw. Kɛ cap kɛn kä mi ci Kuoth ɛ rial kɛ ɣöö bɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛn kɛ jɛ. Melkizedek ci Kuoth ɛ kuany bä kɛ ɣöö ba kuäär wec. Melkizedek cɛ te rɛy nɛɛni tin ci Kuoth kɛ car ɛn ɣöö dee kuäär pal kä ben kä kɛ. Luɔt ni ɣöö Mɛlkithɛdɛk ca bo̱o̱th pal kädɛ, ca lar bɛ pa̱a̱r kɛ bo̱o̱th pal kɛ min te kɛ Kritho. Ɛŋu kua bo̱o̱th pal kädiɛn la pa̱a̱r kɛ jɛ mɔ? Min pa̱a̱r kɛ bo̱o̱th pal kɛ Mɛlkithɛdɛk kɛnɛ Kritho. Kɛn bo̱o̱th da̱ŋ rɛw ti kuany kɛ Kuoth. Cikɛ kuany naath. Ca Mɛlkithɛdɛk ca kuany ɛ Kuoth ɛ i̱ gɔaa. Kɛ ɣöö bi thuk Kuoth thuk gɔw lat ɛn gua̱a̱th i̱ ci Kuoth ɛ guic i̱ bɛ lat thi̱n. Wä Abraham jek ni jɛ ɛ rɛy do̱r ɛmɔ i̱ ram mi la thuk Kuɔth ti gɔw. Mëë ci Abraham cop gua̱a̱th ëë tëë thi̱n. Yɔ Abraham ɛ ka̱m wal wal kɛ kɛ ɣöö cɛ ŋa̱c i̱ kua̱r pal. Wal wal tin go̱o̱r Kuoth kɛ kɛ naath. Ca wä mɛni gaat ëë ti puɔ̱ny Abraham bä cikɛ wal wal kiɛn thuk. Ce̱tkɛ Libai cɛ wal wal kɛ thop kɛ Abraham kɛɛl cɛ kap Mɛlkithɛdɛk. Lut ni ɣöö ɛmɛ gɔaa. Okay, kuanɛ ben kä min ci kɛn a lat. Ɛ mat. Mat bo̱o̱th kɛ, mat bo̱o̱th, mat lat bo̱o̱th adiɛn. Kɛ dääk lat bo̱o̱th adiɛn. Kɛ kɛn go̱o̱r kɔn kɛ tɔ̱ banɛ liŋ. Kä diit kuɔr kɛl wi̱cdɛ jiath kɛl. Bäth 3. Bäth 1 dee kɔn ɛ ka̱n wä kä 7. Mi lut ɛ rɔ. Kiɛ kuanɛ ka̱n kä bäth 4 wä kä 7. Ɛŋu ca lat kɛ kui̱ Mɛlkithɛdɛk ɔ? Kä ca lat kɔn kɛ kui̱ Yecu. Kuën yɛ kɔn nyadak. Amen. Gua dit ciökɛ kuɔr wi̱cdɛ jiath kɛl. Bäth in didiɛn. Bäth 4 wä kä 7. Bäth 4 wä kä 7. Cɛ jɛ lar nɛ. Kuoth Nhial cɛ rɔɔdɛ yac. Kä cɛ ruacdɛ bi gɛr mëë wëë i̱, ɛ ji̱n bo̱o̱th palä mi do̱raar mi ce̱tkɛ Mɛlkithɛdɛk. Kä kuäär ni Kuoth tëë pek cuëëcdu. Jɛn bɛ kuäär däk kɛ cäŋ gakdɛ. Kä jɛn bɛ dör luk kä bɛ kɛ näk rɛy ko̱ri. Kä jɛn bɛ kua̱r diaal joc wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kä bi kuäär maath ni pi̱ti̱ ca dup. Ɛn wanɔ bɛ cu thil, ɛn wanɔ bɛ cu buɔ̱m ɛ bɛ wi̱cdɛ cu kap ni nhial. Ni nhial. Amen. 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 Mɛ ca lar a wanɛ mɛ ciɛ mi cɛ raan ɛ jɛn kä ciɛ mi ca naath ɛ jɛn ni wä ba Kritho kuany ala kuäär palä. Ɛ mi ci Kuoth ɛ yac ɛ jɛn. Yac ɛ jɛ ken Yecu ni ben. Kun cak kɛn kɛ ca dee mɛ lat ɛ thil kuäär pal. Ɛ tok ni ka Adam rɛy kakä. Cɛ nyuɔth duɔ̱ɔ̱p ku mi cɛ ley näk ba kuac lɔaac jek kä Kuoth kɛ rim läämɔ. Mëë cɛ ben tekɛ gaat kɛ da̱ŋ rɛw cɛ kɛ ka̱m lat mɔ wä bi kɛn lat nhiam nath. Kɛ gui̱i̱c ji̱ cieŋ diaal. Lut ni cikɛ luak Kuɔth kä thuŋ tok nɔ. Ca ram mɛ ka̱m latdɛ, but bikɛ dhil lɛ bikɛ a lat kɛn bo̱o̱th pal kɛ da̱ŋ rɛw. Bikɛ muc ben thop. Muc kɛ kui̱diɛn, amäni kui̱ nɛni diaal tin te cäŋ. Ram kɛl ci mëë ci Kuoth a lar guɔk rɔ rɛydiɛn. Ebel. Ca Ebel bɛ näk ɛ kɛn. Ci Kuoth ŋot bä. Go̱o̱rɛ rat dɔ̱diɛn mi bi mi ca lat Ebel guɔ̱ɔ̱r. Cɛ wi̱c jek ni ca tɛth ca dap. Mi lät Ebel lɛ cɛ guɔ̱ɔ̱r wä bɛ luäŋ kä mi lät ɛ jɛ. Ci ji̱ Kuoth pal tok kɛ Seth. Wä ba Kuoth dhil pal. Cäŋ ca kɛ cɔl kua̱r pal kɛ kɛn gua̱th i̱ dan kɛn i̱ ti thop kɛn i̱ muc. Kɛ kui̱ ŋäckädiɛn kɛ Kuoth ŋot kɛ ce̱tkɛ kua̱r palkɛ. Kuäär palkɛ ci Kuoth ɛ tok. Maybe ɛ kɛn ɛ Abraham ni cɔl. Ɛn ɣöö bɛ tekɛ kuäär palkɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Mi te ro̱o̱l ɛ cɛ Abraham cɔal thi̱n ɣöö bɛ wä thi̱n. Ca Mɛlkithidɛk ca wä jek kɛ kuäär palkɛ ɛn wi̱ni mi Abraham. Mëë lät Mɛlkithidɛk ɛ wëë kɛɛl kɛ mëë ŋäth Abraham. Duŋ kɛn Abraham ɛ jek ɛn ɣöö Mɛlkithidɛk mi lät ɛ cɛ wä kɛɛl kɛ duɔ̱ɔ̱p Kuɔth. Dɔ̱ŋ cikɛ dee mat kɛɛl. Mɛlkithidɛk ɛ jɛn kuäär Thalɛm. Thalɛm lotdɛ ni Jerusalem. Ɛŋu naak kɛ ko̱th thi̱n ɛmɛ täämɛ. Jɛn gua̱a̱th ci Kuoth ɛ mɛk ɛ kɛn Abraham ni jɔɔc ala ram mi bi ruac Kuɔth lat kɛnɛ kuaykɛ. Ci Mɛlkithidɛk te thi̱n lat ruac Kuɔth rɛy gan Palestine kɛnɛ nɛy diaal ti ji̱ Kɛnɛn ti wi̱ni mi. Dɔ̱ŋ tëë nɛy ti ci ŋa̱th kɛ gua̱a̱th ti thi̱n. Mɛlkithidɛk, Yecu ci Kuoth ɛ kuany ce̱tkɛ mëë ca Mɛlkithidɛk kuany ɛ Kuoth. Ɛn ɣöö ba bo̱o̱th palkɛ. Ci Kuoth kɛ pa̱a̱r kɛ ɣöö kuany kɛ jɛn kɛn nɛy da̱ŋ rɛw. Kuany kɛ thuk duëli ti go̱o̱m. Cɛ Mɛlkithidɛk kual kuany kä Palestine, kä cɛ Yecu kuany kä ji̱ Juda. Kɛnɛ kuany kä Libai, i̱ ci Kuoth ɛ lar i̱ jɛn kua̱r palkɛ ti thi̱n. Ya, kɛ kui̱ matkädiɛn, min matkɛ, kɛ nɛy da̱ŋ rɛw ti naath, kɛ nɛy da̱ŋ rɛw ti min mat Mɛlkithidɛk kɛnɛ Yecu, ala bo̱o̱th palkɛ, ɣöö cikɛ cɛɛt kɛ Aaron. Aaron ciɛ ɣöö ciɛ kuany Kuoth, la̱rä Kuoth ni ɣöö bi Aaron ba kuäär palkɛ mi bi te wi̱i̱ gan Israel, thok duëël Libai. But kɛ kueny jɔk mɛ kiɛ kueny nhiam mi kuany Mɛlkithidɛk kɛnɛ kuany thok duëël Libai. Kɛ ɣöö kɛn Libai ni te wanɔ. Kɛ kueny ca ben kuany Yecu mɛ ɛ Kuoth kɛnɛ kuany thok duëël Libai. Cɛ kuany thok duëël Juda. Luni ni Mɛlkithidɛk car jɛ thilɛ kar ni tukä. Ba tëëkɛ kar. Ba thilɛ kar. Kä nɛy tin ca lar i̱ bia kua̱r palɛ. Amäni Yecu bä thilɛ kar ɛn wanɛ. Kɛ kɛn tin diaal tin cuäŋ naath rɛy Baibol kä. Mɛlkithidɛk ɛ bo̱o̱th palkɛ piny wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mi bi la ni nyiŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɛ ti ce̱tkɛ tëë la̱tkɛ ɛ Aaron. But Yecu Kritho cɛ bia kuäär palkɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ ɛ tɛk. Jɛn bɛ bia kuäär palkɛ ro̱o̱l nhial. Mi buk rial ni nyin kɛn kä diaal kä kɛ kui̱ nɛɛni diaal tin ci wä rɛy ŋäthkä. Ku bɛ nɛy diaal bɛ kɛ naŋ nhiam Kuɔth. Ɛ jɛn bo̱o̱th palkɛ mi ce̱tkɛ Mɛlkithidɛk cɛ nööŋni nɛy diaal Kuoth kɛ ŋa̱th. Yecu cɛ nɛy diaal naŋ nhiam Kuɔth. Gua̱a̱th in wa cak kɛn kä min ci thuk guic thi̱n kɛnɛ nɛɛkɛ tin ŋa̱th kɛ jɛ. Lät Kritho kɛ lät ti rɛl kɛ rɔ kä gua̱a̱th in lät thi̱n ɛ gua̱a̱th mi rɛl gɔɔydɛ rɔ. Kä rɛl gɔɔydɛ rɔ lat i̱ ci thuk nhiam Kuɔth ci thuk. Kɛ mi lät i̱ jɛ. Banɛ wä kä dääk Mɛlkithidɛk kɛnɛ dääk Mɛlkithidɛk kɛnɛ naath kɛn kɛ riɛmdɛ ɛ Mɛlkithidɛk. Kä ci Yecu Kritho cɛ naath kɛn kɛ riɛmdɛ. Jɛn mi la dääk Mɛlkithidɛk kuääriɛn kɛnɛ kuäär Yecu. La bo̱o̱th pal la diɛn kɛnɛ bo̱o̱th pal kɛ Kritho. Mɛlkithidɛk thilɛ tëk mi ba jek kɛ jɛ kɛnɛ kɔc lɔaac. kɛ puɔ̱th baaŋ Kuɔth. Bɛ la̱t ni jɛ naath ni ci Kuoth ɛ la̱t kɛ kui̱dɛ min jek kɛ puɔ̱th baaŋ Kuɔth. Jɛn min bɛ la̱t naath. Yecu jɛn ram min jɛn kɛ puɔ̱th baaŋ Kuɔth. Ko bɛ la̱t naath puɔ̱th baaŋ Kuɔth kiɛ pɛl dueeri nhɔk kä Kuɔth. In banɛ tëk jek kä Kuoth kɛ jɛ, kä banɛ kɔc lɔaac jek kɛ Yecu, kä banɛ päl kɛ jek kɛ Kritho Yecu. But kɛn Mɛlkithidɛk ɛ la̱t. Yecu, Mɛlkithidɛk kɛn rɔɔdɛ jiɛc li̱th. Ram in ci li̱w kä ci rɔɔdɛ jiɛc li̱th, kä ba nɛy diaal jiɛc li̱th kɛ jɛ, ɛ Yecu Kritho. Amäni ɛn puɔ̱nydɛ ɛ Mɛlkithidɛk ba jiɛc li̱th kä Yecu Kritho. Bok in banɛ kuɛn thi̱n, banɛ nɛmɛ jek kɛ kui̱, banɛ nɛmɛ jek thi̱n, banɛ kuɛn kä ji̱ Ibru. Ji̱ Ibru cio̱kä 7. Mi dee jɛ kuɛn. Ibru cio̱kä 7 banɛ ka̱n kä bäth 1 wä kä 5. Yɔ banɛ wä ka̱n kä bäth 21, a wä kä 28. 21 a wä kä 28. Banɛ wä ka̱n thi̱n. Ɛn kuɛn yɛ kɔn. Gɔaa la, gɔaa. Gua̱a̱th ɛmɛ kɛn jɛn cio̱kä 7 bäth 1 a wä kä 5. Cɛ jɛ lar ni ɣöö ciaŋ bo̱o̱thä palä Mɛlkithidɛk. Kä Mɛlkithidɛk ɛmɛ ɛ jɛn kuäär Thailɛm. Kä ɛ bo̱o̱th palä Kuɔth in di̱i̱t, in di̱i̱t ni jɛn kä ti diaal. Cuɛ röm kɛ Abraham lunyädɛ jɔk, jucä ji̱ kua̱ri, jucä kua̱ri. Kä cu Abraham poth, kä cu Abraham ɛ ka̱m wal wal ŋɔaani diaal tëë cɛ pɛc. Kä luɔt ciötdä dɛ kɛ nhiam lutdɛ ni ɣöö kuäär cuŋni, kä jɛn ba a kuäär Calɛm, mi lotni ɣöö kuäär malä. Jɛn thilɛ jɛ gua̱n kiɛ man kiɛ gua̱ndɔɔŋnikɛ, kä thilɛ jɛ tuk ni̱ni kiɛ pek tëëkä bä. Kä jɛn cäätdɛ kä gat Kuɔth, kä jɛn tëë thi̱n ala bo̱o̱th palä mi do̱raar. Rɛ̈t jɛ nhiam thi̱n gua̱. Ey, ɛn ku cuɔ̱ŋ wanɛ mɔ, ce̱t mi cɛ kɔn luäk. Ɛn in ca lar kɔn wanɛ mɛ ca kɔn nyuɔth min duɔ̱ɔ̱p in ci Kuoth kuany Mɛlkithidɛk. Mɛlkithidɛk ca kuany ɛ Kuoth ala bo̱o̱th palkɛ rɛy do̱r mi dɔ̱diɛn. Kiɛ rɛy thok duëël mi dɔ̱diɛn. Thok duëël mɔ cɛ bä kä Abraham. Ci Kuoth ɣɔw nyuɔth ruacdɛ kɛ Mɛlkithidɛk. Mɛlkithidɛk ɛ jɛn a kuäär wec ɔ. Kä Mɛlkithidɛk ɛ jɛn a mi ca ka̱m ɣöö ba bo̱o̱th pal kä mi lɛ na thok Kuɔth ti gɔw. Kɛn gua̱a̱th i̱ kɛn Abraham ni cop kä ɣöö bɛ thuk Kuɔth ti gɔw i̱ bɛ kɛ lat. But ci Kuoth ɛ kuany ɛn Abraham ɛn ɣöö bɛ thuk Kuɔth wä lat. Gua̱a̱th in tëë thi̱n. Ci Abraham mëë ca ro̱l Mɛlkithidɛk kɛnɛ nɛɛkɛ mëë ca kɛ kap ko̱r nɛy kɔ̱kiɛn ca kɛ joc. Cä gat däman wi̱ni mi ca pɛc kɛ jɛ kɛɛl. Ala Job. So ci Abraham ben jiɛɛn kɛ nɛy ti ku diɔ̱k. Kɛ nɛy ti cɛ kɛ wä luɔc jɔk. Cɛ kuakiɛn wä nyɔk kɛ luɔc jɔk. Cɛ wal wal ti cɛ jek rɛy ko̱o̱r cɛ kɛ ka̱m Mɛlkithidɛk. Lut ni ɣöö cɛ ŋa̱c i̱ kuäär palkɛ mi ci Kuoth ɛ kuany. Ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p mi ce̱tkɛ nɔmɔ ca wä Mɛlkithidɛk thilɛ tuk. Thilɛ tuk, thilɛ mi dee thil tuk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mɛ, ami tek ri̱ŋ dee kulɛ benikä. Thilɛ tuk kä tin ci Kuoth kɛ lat kɛ guir ɛn ɣöö i̱ bikɛ ben thok duëël mɛn ɛ bi ti diaal i̱ bikɛ ben kɛ Abraham. ram mi ci Kuoth ɛ kuany rɛy ɣɔaa kɛ ɣöö bi thok Kuɔth thok ɛ lat. Kä cɛ kuany ni rɛy kɛnɛ ni kual guic in ɣöö mi kua Abraham lɛ jäkä thi̱n. Kä nɛy tɔ jek Kuoth kɛ ci kɛn ruac Kuɔth gɔ̱r. Ci Kuoth dhɔk ɣɔn in ɣöö dee kɛ ruac Kuɔth liŋ kɛ Melkizedek. Cikɛ thol kɛ ɣöö bikɛ ruac Kuɔth liŋ kɛ Melkizedek. Kɛ kɛn ko̱rikiɛn tëë ci tuɔɔk ni wal kɛ kɛn ŋot liŋ kɔn kɛ tɔ amäni walɛ. Ɛŋu kua Yecu lɛ pa̱a̱r kɛ Melkizedek? Yecu ce̱tdɛ mi thilɛ tuk. Thilɛ tuk thok duëël in ca lar i̱ ba kua̱r pal kɛ kuany thi̱n. Mi kɔn kuɛn kɔn ɛ wä kä kuɛn kɔn ɛ tukä dɛ kä bäth, kä Ibru cio̱kä 7. Dee kɔn min ca lar kɛ kui̱ Yecu. Kiɛ kɔn ka̱n kuɛn jɛ kä bäth 8. Cɛ lar inɛ. Täämɛ luɔt kä min lat nɛyɛ ɛ ɣöö ta̱nɛ kɛ bo̱o̱th palä in di̱i̱t mi ci nyuur kui̱ cuëëc kɔam kua̱r in di̱i̱t nhial. Jɛn cä lät ala bo̱o̱th palä in di̱i̱t gua̱a̱th rɛl gɔɔydɛ rɔ. Jɛn cɛ lät ala bo̱o̱th pal kɛ min di̱i̱t gua̱a̱th rɛl gɔɔydɛ rɔ. Rɛy kɛmɛ kä palä mi thuɔ̱k mi ca cuŋ ɛ kuäär ni Kuoth ɛ ci mɔaran. Kä ca bo̱o̱th palä ti di̱t diaal kuany kɛ ɣöö bikɛ muc kɛnɛ lo̱ri thok Kuoth. Kɛ kui̱c ɛmɔ bo̱o̱th palä ɛmɛ bɛ dhil tekɛ duɔ̱ɔ̱r mi bɛ thok Kuoth bä. Yecu Kritho min cɛ lat cɛ rɔɔdɛ thop. Tëë la bo̱o̱th palä ka thop ce̱tkɛ Melkizedek thop ni riɛm mi ca riɛmdɛ. Aaron thop ni riɛm mi ca riɛmdɛ kɛ rim leyni. But Yecu Kritho ɛn ëë la naŋ riɛm ëë la naŋ gua̱a̱th rɛl gɔɔydɛ rɔ. Cɛ bi naŋ ni riɛm la bɛ naŋ ni riɛmdɛ puɔ̱nydɛ wëë nhiam Kuɔth kɛ jɛ. Yecu kɛnɛ Melkizedek pɛr kɛ kɛ ɣöö bikɛ thuk duëli ti go̱o̱l. Yecu kɛnɛ Melkizedek kɛ kua̱r kä bikɛ a bo̱o̱th palkɛ. Yecu ba kuäär kua̱ri ce̱tkɛ mëë Melkizedek ɛ kuäär kä Salem wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p in ci kɔn in liŋ kɔn nɛmɛ kɛ jɛ kɛ kui̱ Melkizedek kɛnɛ kuääran ni Yecu Kritho. Min ca lɛt kä kɔn kɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Melkizedek raan Kɛnɛn. Kɛ kɛ ji̱ Palestine tekɛ kɛɛl kɛ ji̱ Kɛnɛn. Ci Kuoth kɛ moc kɛ ram mi dee thuk Kuɔth ti gɔw latkɛ. Ɛ kɛn Abraham ni cop rɛy do̱r ɛmɔ kiɛ rɛy do̱r ɛmɔ. Nɛy ti ciɛ liŋ tɔ bikɛ te rɛy kɛn kä kɛ Melkizedek ɛ ca kɛn ɛ kɛk di liŋ ɛ kɛɛl kɛ ŋa̱thdiɛn mi ci kɛn ɛ liŋ thuk Kuɔth ti gɔw kä Melkizedek. Kɛ gua̱a̱th ëë jɔak kɛ ci ben ben kɛ gaat Israel kɛn Palestine mi tëëkɛ ram mi ci ŋa̱th rɛydiɛn canɛ Rahab canɛ jek nyam mi kɛn li̱em tëë ci wä kä Jericho. Jɛ ram mi canɛ jek in ɣöö ci rɔ mat gaat Israel kä ca kɛn rɛydi kä mi da̱k kɛ Jericho. Ɛn ka̱n i̱ ca kɛn ɛ jɛn da̱k in ba te wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ Kuoth bä. Bɛ ci ni kɛ da̱k kɛ ca däk Jericho. Kä nɛy tin ba jek bi kɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ kɛ nɛy tin ci Yecu Kritho la̱th lɔɔcdiɛn ci kɛn ɛ ta̱a̱ kɛ ŋa̱th rɛydiɛn ɛn ɣöö bikɛ a nɛɛkɛ. Ɛni a jɛn min dee lat kɛ kui̱ Melkizedek kɛ gua̱a̱th ɛmɛ rɛy ŋi̱i̱c kädan ɛ wal ɛn ɛmɛ. Ɛn bi Kuäär Kuoth bɛ te kɛɛl kɛ yɛ, kä bɛ te kɛɛl kɛ ɣä, kä bɛ kɔn kam, ti diaal ti ci kɔn kɛ liŋ ti kɛ kui̱ Melkizedek kɛnɛ Yecu. Amen. Gua̱ndan bɛ riɛt pal kɛ mi jɔak cu thop bä. Ɛn laŋnɛ. Jɛn Kuäär nhial kɛnɛ piny, Kuoth mi ci thia̱a̱ŋ kɛ kɔc lɔaac kɛnɛ päl dueeri. Ci loc kɔ tɛth kɛ mi ci nyuɔth kɔ mɛ. Ciaŋ Mɛlkithidɛk ala bo̱o̱th pal kɛ min di̱i̱t kä Kuäär. Cɛ ca̱a̱t kä ciɛ pa̱a̱r kɛ bo̱o̱th pal kä Kritho kɛnɛ Kuäärɛ. Ɛn ni Kuoth cak kä Kuoth kɛn kä a ti ti cup lɔcda ɛ gɔaa ni ŋäc yɛ Yecu Kritho. A bo̱o̱th pal kä gua̱a̱th rɛl gɔɔydɛ rɔ kä mɛn lätdɛ jɛ kɛ kui̱ nɛɛni kɛ ti la ji̱ ŋäthkä tin ci ben kä ji̱ kɛ jɛ. Bo̱o̱th nɛy kɛ luaŋ yieekädu kɛ ɣöö bi ti diaal te ci kam kɔ ti bikɛ cop lɔcda a gɔaa kɛ luaŋ mɛ bee kä ji̱. Nɛy kam liak kä ci nɛy kam puɔ̱ny thiec nɛy ti diaal kɛ ciöt Yecu Kuäär mi di̱i̱t. Amen. Amen. Amen.